isabukuru y'amavuko y'intwari yacu Kizito Mihigo. Ndavuga intwari imbanziriza kubarusha rudakangwa ibitotezo ibitaramo birimbanije. Ndavuga Kizito kizihiye u Rwanda na Kiliziya, isi yose ikamenya ibanga riri mu ibango ry'iyaduhanze. Ndavuga uwavukiye Kibeho kuri iyi tariki akitwa Mihigo, imihanda yose ikavuza impundu, impanda zikavuga urwanaga. Ndavuga uwavutse mu mwaka Bikira Mariya yigaragarije Kibeho, icyo kikaba ikimenyetso cy'impano Imana ihaye u Rwanda. Ndavuga uwavuze indagu mu ndirimbo, intsinzi ikamamara ku isi yose. Ndavuga uwavuze ukuri ku bwiyunge nyakuri maze akagororerwa gufungwa. Ndavuga uwakunze bose atavanguye maze akagororerwa kubambwa. Ndavuga Kizito wizihiye Imana ikaguha ijambo rizira kujorwa. Kizito uzira ikinegu, ikirezi kizihiye Rurema, rurabo ruteguye ijabiro kwa jambo, ijabo ryawe riguha ijambo, ijuru rivuze impundu, impinduka ziboneke mu mpirimbanyi z'amahoro, amahano atsindwe burundu mu rwatubyaye. Natwe abakunzi tukuri inyuma, turavoma impanuro mu bihangano byawe. Nubwo umwanzi aturasa imyambi, turagwa tubyukira iryo tabaro, ngo ejo utazaba nyamwisiga ukisanga. Komeza udusabire ijabiro kwa jambo, ubumwe n'ubwiyunge buganze mu Rwanda, ivanguramoko ricike mu rwatubyaye. Kizito Mihigo, umunsi mwiza w'amavuko. Mutagatifu Kizito Mihigo, udusabire. Mutagatifu Kizito Mihigo, udusabire. Mutagatifu Kizito Mihigo, udusabire. Watabarukanyisheja, shema kirezi cya Kiliziya, ngenzi wanyuzi yaguhanze,